Arat Aadhaar card kaselam jiaphan dolamaraan kewangnang. Dokmoka along kedo karbia pindeng kejor ijang rechoa sopo akular along kanghuk kilut. Kensing Kroa kachewoy pijoya jok kewangji abar sai kabe KAAC CM tuliram rong hangaphan kachuningri. Kai ke amat karbiang long life habirta kelang ke o epin abang phia bang photo me phan setami nilihin pen earning sama cardamang pachirik lo cardom peni prime thama birta long pen nilisami juli bepi non arjo ek tha birtang ton pen Nilip constituency kapardo tarapung arat Aadhaar card kache selam jiaphan losai pen dolamaraan kewangnang Non malom sorkar pen ason scheme ke jogdunji pura karbi anglong alongta Aadhaar card kaselama center dinalong sarpi maratum kachito thekdunlo bangso Aadhaar card akinang sot asai laki ration card lapen non malom sorkar pen ke boy dar hem tu natuma phan achiklo jonbang tangka pg pu amen pen Arunodoi scheme along setami bangso Aadhaar card chipi dunang jipwa joini si karbi anglong district along pen kapa phidun hup nai tarapung ahabar pen ni marli atum kedam tang bhom kuruarni losai pen ajaha katum ke aking pen bangren tisi dolamaraan bohanang dopen Aadhaar card kache selam dunjia phan amen jethap dun bonta ni thom nipli ansi ajar angthek tame klangji pupena jo akisum chetong nang koklo alang litum aningkan ta methang kache selam atowarsi dambom lapen hormu hortar kache ponjia phanke losai kalite sai jokje aphang pen karthang pen si aningkan kangthim ta padang bom lukuta nangje thandun ritti towara phuthak sorkar aphan abatai chuning ridunlo lapen kachuning riduna teng pen sorkar pen setami abatai kaselam ponjia phan nangche chaklo bonta non anta sorkar alam chak chipapeng pelang puta sarbimar abutung atum karbiang long life aphan nang pachini duntu long to war ke la hello la lo kar lu nang poni ni tin acha depini amulu kom hek nale tum dam hai ma dam hai he to pai ve de lo mi thanga arong mi thanga to war tang de lo ko aju phirlu ta dam nang kok ni tin ke ni li tum nang ke adap pen dam no te arni sinang pudi ante pu pen le wang ta arni si lo pu pen le dam ta arni si lo Sorkar bhang ni li tunge tuwar le nang pinoy pusi aning kan wang abahut ki jok ta ni li tungke chupudun bom lo sita bang arlenge thei tum ta ni wang ve ni lang le ni li tunge la pusi khiti choklem bom no do bom lo Dolamara pen arjison romphar karbiang long lai Hamren arong supi rong chingdon arong asar mohon teronamekar don plikebra hini araratum chirung chereksi rong asar ahong pharla kiki marpu kachipia teng sai keklem pangcheng pondo Hamren arong supialong kache thangklong rong barim ward number ke thomalong kedo rong chingdon sarbang ner kep kapangria rong jasemet rong chingdon asarthe mohon teron amekar don plikebra hini araratum kedam tang pai ni phai trainer ke baningwe bidaram rong pia hemalong kachingbai alamraya tengsi pini rong asar mohon teron ahemalong rong asar ahong pharla kikim ponjia phan ada por phai ke bapor rong isi abekar chingrum si rong asar mohon teron lapen hemai rensing timongatum japonsi karbi aron ajuta ngatengpen thokjir ponsi nujok kesomasa dengpon La Soaphi Riso Basa Joysing Timongpen Dhansing Teronatu Tirin Maphan Kachingdu Lapen Kachikimu Asai Dengponsi Ahowang Mate Ahir Jumikilong Jiaphan Manpeng Piponlo Labangso Ahong Pharla Kikim Kerang Ponjiaphan Amai Chesengalong Borsing Kramsa Jotrao Kramsa Silent Teron Mohon Teron Lapen Bidisar Bidaram Rongpi Chandra Singh rong hangatun pen chenglok penangan amekaratum arpu endunsi kikim kerang mesem pen kapachun jiaphan pini pen sai kiklem pangcheng ponlo pini lapuson rong asara hong pharla kikim rat cheto pet pen sai kiklem ponke kecheng silang tahai lason si arong tinta rong asar ahong pharla chikim rep asonte rong kapacheng thur aphan bidi sore kache pachoy lapen kache than chimon ahong pharla manpon puputa
sai ki deng apor ho bidisar bidaram rong pia hin pen kidoan Karbi Anglong arara tuma phan kachuningri padopon Pini la so hong pharla ki kin tang net a phi ko pi pia sida ka singwai poni ma la ke li tum che thai kono bom boy phangsi la pen I phi ngai dun bom owe to man ta lan so se ili tum non ke do bom owe to mu ke claim pona teng pen a phang ki pon thu phan alang to man ta bori pon thu bom lang lang ule se ni pen bori pon pini ni tum ko pe posil bang so rong sara hong phala kim nangji puni tum ke parai nang kong ma athe Karbi rong ke rong sara hem plote hong phala ke tu wek nangji athe ma ani pen bang ke habe bangji pinpo bangji bikhoi bangji moja bangji ke the bangji ke ding bangji ani pen bang ke rong sir bu si sistem ditum kaching wai ne kaching sai nangji lahai hui aki joy ban phan ditum sia hong phala bang ke tu wek nangji Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live Dogmoka ahithia longkedo Karbia pindeng sumpot ke jora bangphu ran rong pia kulata longpen kang huatum lakni sosia hormu ponpide Dogmoka arong supia longkedo nong nam kacha thangklong Karbia pindeng sumpot ke jor ijang recho sopo akulara long kedam tang pai pai ni phaim kora phoajo kulat ang hap theng daksi pang thek thek the abang photum lakni sose ahormu ponpide lo pusi kulat ahemphu ran rong pipen pherang kya phang nanche thandung Pini pekok akuliti apikok dong se ador ke sop pekok do ador kom pekok do guna do muga do ceka pekok do inke biya set do lahai dolok inke Karbi choy do jamborong do inke pinita ador ke sunai pasuri pli ana pinita do total kan bang nusang total ke hini bake lakni bake so chat ko Alang libeha ke klem ponalong Karbia pindeng an sose kapach thang ponja phanpu akimang padosi alang lilong kidoang akhia datben Karbia pindeng sumpot ke jor kelana kula chubidun lapen alang litum hemisi kereng ijia bar sai setame bangso akulat aphansi chiki pon bonta non alang lituma kulat along pen kang huatu hormu ke pon pila bachok kamatha kisum aphu chepar pulok pen anpar thangta klem thek thederlo Lasi alang lipu thot labang so akulat kaparing thujia phan pura KAAC kachari pon CM Tuliram Ronghang lapen EM Lunsing terona tuma phan ning kang sampen nangrab dun vek tha puta kisung ke phovek abang thu ran rompia hinpen kachuningri padopong Like non bang ke mata ke sunlo no hok ta to kadam ke kete lo nasi udah pun tak mili mari dah tikhelang angkir katalah kita ini apa tahu kan ini am coba kan ini ni orang mili ojek kete lo nasi kado ko ipanta mili tuning rila lah tentu CM yang ta nili pan nangrap ha usin nili ini pen to ardom pen nili tuning rilo nili pan nangrap ta nili long sikai sitangka wedelo inke nili ajab lo coklem ka teke delo Dokmoka pen Samsung 80 Karbi Anglong live West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi Arwatum United Christian Forum atum CM Relief Fanalong Kipidunji Puatangka CM Tuliram Ronghang Phan Chetong Long Ledera Jok KAAC EM Rupsing Teronari Dengsi Suri Inkora Phuatangka Hodai Tekang Cheklo John Thomplia Prangpen Det Piangkang Corona War ki Pen Non Anta Corona ke so Kijum Jerega Jok Raratum an leche resitami inut pen inut kachiun bomajok arniwangta ingdang bomsi theglonglo Karbi Anglong District along sitami Corona akeso ki unatum sodet positami an ke chonangkok mate Karbi Anglong Autonomous Council atum det ke cheparpu plang edun e lapen arputa KAAC atum det kali Raratum anta arpudo pu mathadunsi Pini West Karbi Anglong District ahempi Hamren arong supipen United Christian Forum atu CM Relief Fanalong Kipidunja phan wanglo Sitame alang litum CM Tuliram Ronghang aphan Chetong Long Ledera Jok KAAC EM Rupsing Teronari Dengsi UCF Akong Chunbang Martin Teron Bidisar Tilson Rompi Dunmai Phu Baburam Romphar Lapen Minority Chairman Joycing Tisuatum Suri Inkora Pho Kahodai Tekang Atangka EM Rupsing Teron CM Alongan Palidang Poposi Chechak Dunlo
CM Relief Fund atangka hodai te rapi corona ki sokelonga tuma phan lapen team karbi anglong abutunga tuma phanta ke claim ke dam ke bank ke phan kavide jia phanta mini desia pharman arnam ardom pc ahowa hangpi tekan News report Rosan Hanse Karbi Anglong live Kewangji MLA election of Harman, Mahamaya constituency pen BJP asong, Misen pen ki hayang thek kewan thek jia phanpura, Mahamaya BJP Mondal committee pen local committee atum angbong jethan chimonamai padopon. Corona avule dokok positami Kewangji ningkan surihinira inquiry MLA Kiliga Harman, BJP, Congress ASDC, APHLC pen danglo kaprek rachari asong atum jakong horang cheferang pon bomlo. Lason thak thaksi kachari bom BJP asong ahin penta dode sangse song gacha pangtang jia phan ke claim bom porhut pini dipu Lee Green a hotel along Mahamaya constituency BJP Mondal committee pen local committee adum angbong jethan chimung amai padupon Bangso amai kang nilake Jasemet non ke bangji MLA kile kahut Mahamaya constituency pen BJP asong kachapahai vegjia phanpura koson si sayang deng ke claim ke dam ponang jima puthak si RD dojot pen jethan chimun mate BD sore chibi ponlo Laso ahut aluhi sarpo aman pen kachetong dun EM Lun Singh teron kaninjia tengke kedam tang MAC MP Municipal Board lapen LEMS election ahut kachiting ponason si non MLA kili kahut setami chiting dun si Mahamaya constituency pen BJP asong Mesen pen ki hayang thek chepaklang dun thek nang popusi kachuningri padupong Itu apa presiden yang pek loh setelah itu presiden itu merong tapi itu pakai leader top leader village level ke Sita me ini tumlah presiden menteri lah program masih dulu apa langsung si meeting itu cocok. Langsung si apa election yang nampal bom no high bom lo. Sita बहुतnya akuti korea nama. Amak khobor luar manu nai. Ami election nama ami vote itu kita amak khobor luar manu nai. Langsung alam bangke jetham dulu. Kasi ini alam nang itu macam pacoy nak alam si ini ke bang kan nanti lapen anisa juna. Jethan Chimon amai jugde rapi Mondal committee atum along local committee atum ke claim ke dam kache paduk duna puthak ning kangsam anung esetami local a committee amai pupen chunbang atuma phan pajirpon News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Karnataka Bangalore rong supialong kachongda dunbom manja kehai rong hangarong asor kensing kroik kachevoy pijoya job non hem kachewan I movie KAAC CM tuliram rong hanga phansi kerap kachohang kedam tang pai ni phaing korap ho arni ani kang sampor phai Take lapon si kang tonik lo churo lo nang litum lapon apor kachipi pen beer tas tami kelang pot ajo kemi domi thak me